Вавож ёросысь «Колос» возёсын тани кыкетӥ арзэ быдӟым пуктӥськон мынэ. Татын скал возён, йӧл поттон, пудо сиён дасян быдэс комплекс ӝутске. Вераны кулэ, элькунамы таӵеез ӧвӧл на. Та дыре липет улозь вуттэмын куинетӥез гидзы. Основной стройка али мынэ татын. Татчыяз дасяськом пудо сиён дасян зданиелы инты. Тани техника ужа, техника Ижевскысь, асьмелэн техника ужа. Татчыяз пуктӥськом тани куинетӥ гид. Сое ми быдтыны туртӥськом 1-тӥ сентябрьлы. А тӥни отын, кытын экскаватор вортлэ, отын луоз милям ньылетӥ гидмы. Соизэ уже туртом усьтыны 1-тӥ октябрьлы. Толалтэ кык выль гидъёсазы пудозэс пыртӥзы ни. Скал кыскон татын карусель амалъя радъямын, со лумбыт арняяз сизьым нунал ужа. Сӧзнэт промышленной удыслы тупатыса лэсьтэмын. Одӥг ёзэсэз тӥяське ке, сое мукетыныз воштэ. Озьы ужез вискарытэк радъяны луэ. Ферма борды кутскыку, ми сразу, мон пуктӥ специалистъёс азьын задача, что в технологическом плане, чтоб ми мукетызлэсь сразу 10 арлы азьлань мед кошком шуыса. И ми оборудование но басьтыны турттӥм, и строительствоын технологияз, тани скал гид кызьы лэсьтэмын, скал гидъёс татын матын котырын сыӵе ӧвӧл на ай, чтобы мар али вань мировой технологической животноводствоын, молочном животноводстве, соизэ ваньзэ внедрить карыны. Та комплексэн лэсьтӥськон ужъёс возёсын уз йылпумъяське, артэ таӵе ик огъет пуктозы на. Соку вань скалъёс одӥг интыын луозы. Таязын 1712 скалъёсты интыялозы, мукетаз но сомында ик. Малпасько, что кыӵе технологиос туннэ вань, значит, и пудо сиён дасянын, выль кормовой культураос, турынъёс ми кизиськомы импортной селекциен, значит, генетика будэ, улучшаться кариське аре, и тани кыӵе оборудование выль пуктӥськом, малпасько, что 50 тоннэ должны ми отын вуттыны. Мегаферма быдэс кужыменыз 2022-тӥ арын ужаны кутскоз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».